Awe, aki na Aruba Huis, nos a reuni cu e embahador di Suriname y cu e minister plenipotenciario di Aruba, señor Adi Thijssen. Mi ta contento di mira e relacion bisa fraternal entre e dos paisnan na un bon nivel y cu awor aki na nos mester nos ta papiando riba con nos por estrecha lasonan mas pa nos por purba di tin lasonan tambe economico y comercial entre Suriname cu Aruba. Suriname ta pasando den su reto naturalmente, pero tin potencial economico enormemente grandi. Y si na Aruba nos por yega na un of otro tipo di relacion economico, comercial cu nan, e por yuda nos tambe. Nos ta papiando aki di economia en general, pero tambe sigur den sector energetico y riba esaki nos lo sigui papia, sigui traha. Mi ta hopi contento di mira tambe cu aki na Hulanda, Aruba Huis y nos minister plenipotenciario, señor Adi Thijssen, ta poniendo Aruba riba mapa internacional y ta cerrando aliansanan cu embahadornan y cu paisnan y bo ta weta cu nan tambe tin hopi interes den Aruba y esey ta algo cu ta yena mi cu hopi orguyo, naturalmente. Aki na Hulanda bo ta mira cu Aruba Huis mas y mas ta traha riba fortifica e posicion di Aruba, haci Aruba mas conoci, cera aliansanan, crea brugnan y esaki tambe yuda nos tambe den nos futuro sigur economico. Anto, un bon reunion y nos a palabra cu nos sigui den contacto y pa nos logra mas laso comercial y economico.